Дега Ӏамалашха ду ат-тавадуӀ, эсала хилар. Эсала хилар бохург кура хилар бохучун нисса дуьхьал ду. Вай элчано аьлла ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Инна Аллаха авхьа илайя ан тавадаӀу». АллахӀа хаам бина шега, эсала хилалаш вовшашца, кӀеда-мерза хилалаш вовшашца, вовшийн лардеш хилалаш, вовшашца кура ма хилалаш, вовшашца дозалла деш ма хилалаш, вовшашца кӀоршаме ма хилалаш, кӀеда-мерза, эсала хилалаш вовшийн. ХӀунда? «Хьатта ла яфхара ахьадун Ӏала ахьадин». Вовшашна юккъахь кураллаш ца хилийтархьама. Вовшашна кураллаш ца яйтархьама. «Ва ла ябгӀи ахьадун Ӏала ахьадин». Вовшашна зуламаш ца дайтархьама. И хьадис имам Муслима шен жайни чохь далийна ду. Хьаставелла хилар дега Ӏамалех Ӏамал ю, еза Ӏамал ю, йоккха Ӏамал ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь аьлла, и хьадис имам Муслима жайни чохь далийна ду: «Ма накъасат садакъатун мин малин». Цкъа а ахь даьхни сагӀина деллера аьлла, хьан даьхни кӀезиг лур дац хьуна, муххал беркатехь совдер ду. «Ва ма зада Аллаху Ӏабдан би Ӏафвин илла Ӏиззан». АллахӀа цкъа а къинтӀера волуш гечдеш волу лай сийлаллехь бен сов воккхур вац хьуна. Нагахь санна стаг гечдеш ву-кх нахана, шена динчу вонна, шена аьлла долчу вочу дашана, шена йина йолчу вассана, АллахӀа билггал сийлаллехь сов воккхур ву иза. «Ва ма тавадаӀа ахьадун лиллахи илла рафаӀаху Аллах». Цхьаьллиг цхьаъ АллахӀан дуьхьа эсала хир ма вац, хьаставелла хир ма вац, АллахӀа и хьалаайвеш бен, АллахӀа и лакхавоккхуш бен. Оццул деза ду иза, эсала хилар, хьаставелла хилар бусалба нахаца, кӀеда-мерза хилар бусалба нахаца.